Kardom, nelimen Thare Buddho Terang, neli Karbi Student Association Howraghat Regional Committee a Secretary. Lasi ilitum non isi birta keme do. Non kevangji There achiklo niphai 23 pen chengponsi 26 an Panipli apharman Karbi Lammet Amei ingdeng 30 Dongkamukam ahavar West Karbi Anglong, Dongkasarpo aklam along ningkan esek ameipi padoponji. Lasi halabangso ningkan esek ameipi along kadokave Karbi arat do-an chetodunpet pen ove kimi pen chenglok, sarpi sarpo, aklim angphar, klengdun klengsarpo do-an setame halabangso arni ipi alam ne chinghon chenam pu angthek ilitum kacherap kacheto alongle ilitum chepaklangdun lonang. Lasi ilitum chinilo, non ove kimi atum abangke ilitum elam iki kangboji angring nanglebomlo. Lasi labangso elam iki kepachanponji pulotangte ilitum lammet lamchong, ilitum Karbi Lammet Amei along kacherap kachetodun akenangsot. Lammet kave akhei ke kithitanglo. Lasi ilitum jongsi elam iki ta kevirlo pulotangte ilitum akhei ta kevir atenglo. Ilitum jongsi elam iki avelo pulotangte ilitum identity setame avedetpo. Lasi labangso pen ilitum chepajokji pulotangte ove kimi atum setame ilitum mena ak elam iki, ilitum elam Karbi aluthui abang ilitum bangphutin bangphitin setame ilitum tok nangpo, lapen ilitum kecharli ta charlipon nangpo. Lasi kadokave arat, Karbi arat do-an aphan setame ilitum labangso arni cherap chetodunpo pusi ningthelo. Lapen labangso arni mesen kecheng pen kejut mesen pen me-et pen chunpon pamepo pusi ke arnam angno setame ilitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen hirjume hangponlo.